Siyanamkela abalandeli uGrace Kamalandu Thenjiwe emolweni. Sisazoxhobisana ngokuthandazana namhlanje. Azothethana ngokubaluleka kokuthandaza. Kubalulekile ukuthandaza. uYesu uyeza sikwi-last days. Makathi xa efika afike sithandaza, afike sifunda ilizwi, afike ukholo lwethu luqinile, afike senemiphulelo, sibulela ngalo lonke ixesha. Nakweyiphi imeko funeka ube nombulelo. Wawukade uthandaza kangaka nje, uvuke ekuseni uthandaze, nasemini nasebusuku, kwaphelela phi? Funa ukuxelela ke uyoba kwenzeka ntoni? John 10:10, the enemy came to steal, to kill and to destroy. Umtyholi uzothini? Isela lizothini? Liwuzele ukuba libe lixhele elawugqiba litshabalalise. Wayimane iba kancinci prayer life yam nawe, iba kancinci. Zonke izinto ziqala kancinci zigqibele sewungasenamdla. Singayivumeli loo nto vuseleleka namhlanje, ayivumele loo nto leyo. Buyela neBhayibhile wawukade ulifunda, wawukawusayithanda. Buyela, masibuyeleni kuYesu ngomoya omhle. Uyakula, thandaza, funda ilizwi, uthandaze. Usenzinzingweni ezininzi ongazazi into ukuthi njena zithini, zingade ziphele. Yazi uba kukho umtyholo lwayo. It's a spiritual battle. Thandaza ke, ungayiki. Akukho nto ungathi hayi kuyafana, akufani. Ungava abantu bekudiscourage besithi nje hayi kuyafana, noba uyathandaza noba kuthandaza akukho mahluko, bayaphosisa. Akufani. Zizokhuthaza namhlanje. Ezi zifo ezininzi ezijongene nazo aziveli kuYehova. Zokhuthaza. Ungatyhafi uthi nje naye ezi zifo zizibetho, ndiyabethwa, ndibethelwe izono zabazali bam or izono ze-ancestors zakho. Noba yeyiphi imeko, thandaza, masithandazeni, masithembeni uYehova ngayo. Uthi Deuteronomy 7 verse 15, ithi uYehova wosusa zonke izifo kuwe. Uzawususa njani ke uYehova xa singathandazi, xa sekude nomthandazo, sisuse nokholo lwethu kuye? Asibuyeleni kuYehova nangeyiphi na indlela, noba kubi kanjani, masibuyeleni kuye. Into yosusa zonke ezo zifo kuwe xa umthemba, xa uthandaza. Nobulwele obugula bonke obubi baseYiputa, those sicknesses zaseYiputa, obo ubaziyo akayi kububeka kuwe. Sonke siyazazi izifo zaseYiputa osivela kubo. Uthi akazuzibeka kubo, uya kuzibeka kubo bonke abakuthiyayo. Yiyo loo nto kungafuneka ngokukhathazeka xa kukho abantu abakuthiyayo, abakuzondayo, abade bakubiza ngamagama. Bakubiza ngamagama, ungabozikhathaza, ngoba uthini? Uthi wena uzazithatha ezaa zifo kuye xa umthembile. Kuwe uzazithatha ezaa zifo xa uthandaza, usoloko umthemba uthi Yehova nazi izifo, nazi iingxaki, naku uyakubuza uthini, uYehova uzawuphendula. Uzazithatha zonke ezo zifo, uzawuthatha nobu bulwele namhlanje uphethwe yile, ngomso uphethwe yile.
baza bathi nje naye noba uyathandaza umosha ixesha ii-prayers zakho zi-expire la azi-expire zokuvuselela namhlanje. Akufani xa unoYesu, akufani naxa ukude kuye. He is our helper. Usithumelela i-helper enguMoya Ongcwele, uyasincedisa. Ixelela loo nto uba nawe uba ne-part oyiplayayo. Ungathi ayeye uthe uzandilwela, yes utshilo kodwa uza kuncedisa nawe uba active, ungabi passive. Uzazithatha zonke ezo zifo Yehova azibuyisele kuphi kwabantu abakuthiyayo. Yomelela ndizoku-encouraja ngeli lizwi. Ungathi xa ugula sowungasakwazi nokuvuka uqonda inhliziyo yakho ibe buhlungu. Inhliziyo yakho mayingabi buhlungu. Themba uYesu. Uthi Yesu nazi zifo. Unesithembiso ndenzele sona. Wathi uzazithatha zonke zezifo. Uzawuthatha bonke obubulwelwe kum njengomntanakho. Uzazithatha uzibuyisele kwaba bandithiyayo. Oh, haleluya. Tsho njalo iBhayibhile. Ngaloo ndlela uzawuthemba ilizwi. Uthi Apostle Paul ilizwi ku-Ephesians 6:17 uthi it's a sword of the Spirit. Likrele lomoya. So wena ungathi hayi nene ndisithandaza ubucomplain, ungasacomplaini ngoku. Ungasacomplaini. Phela ixesha losoloko khalazo lokuthetha velutho uthi njena ndiyazazi izithembiso zikaYehova. Nalo ikrele lomoya utsho utsala iBhayibhile yakho. Uthi ndinalo ikrele lomoya. Utsho futhi uthi akho sixhobo. Andilo uzawubona nawe ukuthi nje yimpilo kuyaliwa phela. Isifo esasiveli uyawo sizolwa wena ukuzothatha iphisi yakho, uzothatha ijoy yakho, uzothatha ukholo lwakho. Funeka wena ungonwabi. Utsho uthi akho sixhobo esilungiselelwe nesawuze siphumelele. Utsho Isaya 54. Isaya 54 utsho nje. Nango Isaya 54 naye yeki. Verse 70. Uthi zonke izixhobo ezikhandelwe mna, usipersonalize, ezikhandelwe ukulwa nam aziyi kuba nampumelelo. Zonke iilwimi ezimelene nam ematyaleni uyakuzigweba. Lilo eli ilifa labakhonzi bakaYehova nobulungisa babo obuphuma kum, utsho uYehova. Ndiyithande ivesi ye-15 kwakuyo Isaya 54. Ithi uyabona, uthi bayaquqana bahlanganisane. Andikho mna, uzabe ngekho. Uthi andikho mna kuloo nto. Uthi nokuba ngoobani abayakuqukana ngawe bayabuwa ngenxa yanawe. They will fall for your sake. Ungathule nje uthi ubona ukuthi uhamba indlela enzima uthule uthi hayi andisathandaza andisazi noba ndiyathanda. Zokukhuthaza ukuthi uthandaze. Nali ikrele lomoya. Thina abanye ekudala safa uba besingazibingeli ukuba uYehova wasishiyela ikrele lomoya. Wasishiyela ikrele lomoya. Thembe lona lilo elisebenzelayo. Ungavumi ukuthi uvumele uba uSathane abe ne-last word empilweni. Gqibele yena, azugqibela wena. Azuqibela yena empilweni yakho. Uyagula, themba uYehova nelizwi lakhe. Uyawuva uthi uthi akho nasinye isixhobo esilungiselelwe wena esawuphumelela. Ngoba ngantoni uzawulwela?
uyawulela ngantoni? Ngelizwi elilalo, sword of the spirit. Krelelela umoya likhona, uzophakamisa umoya wakho, uzophakamisa umoya wakho. Ungabikho nto ekususayo emthandazweni, ungabikho nto ekususa ezinyaweni zikaYesu Kristu. Yiyo loo nto uYesu Kristu wathi uzele loo nto, to set the captives free. uYesu Kristu akafuni umbona umuntu ongumlwele uYesu ukuthi ngenye ixesha siyagula, ngalo xesha akayithandi yonke loo nto, ezo zifo zonke loo ma-Egyptians akathandi. Ucala lakho uyavuya ke ngoxa uthembile ilizwi lakhe, athi hawu, athi hayike kugqityiwe, asimthembe nyani, asimthembe nyani, masimthembe nyani. Zokomeleza ngomdla. Enkosi kakhulu. Jesus loves you.